Karbi akhei along ke sai katiki pen kachepacholong lake lam kimi kalilo. Hako pen seta sai katiki pen hemrit kachepangcho lapuson akhei apotsi Puru Bandar kangcho pulote isi ahemtun ke apun kechok mate kachingthurdun ahemtunlo pule pudet seta henone. Non akai along seta sai katiki pen ajok penang an a-Karbi atum ke ahem arit chepangchosi lapuson ake-ongpi dolo. Lasonsi pini lethot setame sai katiki pen ahem arit kachepangcho abangphu aphansi nelitum chophapon-iklo. Alangli ke sai katiki pen ahem arit kachepangcho anchot kalisi model farmer anong-e setame non hetjong Jakhong niphai 5, 2025 arni Dubai along setame chepalongdunlo. Alangli komatlo ma pulote, alangli ke akehai Sar Moniram Ronghang pu henlo. Lasi ke-ongdung alam mate sai katiki alam ansose kachiniji aphan, lapen ke laso anong-e kachepalongdun aputhak kachini muchotji aphan, alangli pen kachingkiji aphansi nelitum non chophapon-iklo. Lasi kaprek alam ili chethandamde aphrang, radio nangkarjudun phrong arat atum aphan aphrangsi kardom pajirlo, lapen nangliphan setame kardom nangpajirlo. Kardom. Akehai kardom. Tangte nangli kai alamo nangli kethe keding alam asap-o radio karju arat atum aphan chethan chomji ma? Pini All India Radio pen dak neliphan nangchophapon apot neli suri suri ning aklong pen kardom pilo, kardom. Lasi neli kai alamo ke lahelo, neli introduction abangke, neli men abangke neli Moniram Ronghang. Kalang. Neli sarbura abangke Hidim Ronghang, neli sarpi amen abangke Kasang Teronpi, alanglitum ke non avelo, chevoi-iklo. Lapen neli kedo ke 6 Mile Diphu Manja Road. Kalang. Sarthe Ronghang arongsi neli do. Neli korte do, neli korte nelitum pinso bang athom, arloso bang athom, neli pen danglok. Kalang. Si non anta nelitum do-ikpet lang. Neli klembom dambom ahut setame neli ning arlo kaita neli isi avisas do. Ajat ason setame klem chepaduk lote ansi chunvekji pu laso avisas abang neli pura do. Laso ajoinesi ehut isi nangklanglo. Karbi Anglong Hemprek kehang pu halaso setame neli ning karong lapen halaso la-an neli kematha. Je nangphan ke pini ke nangpran nang-endetpo, ta Hemprek abang nangpipo te la-an ta neli ready. ASDC, KSA kachesong ta neli, halaso ta neli contribution do. Seta neli leaders kali. Tame neliphan setame police atum nangnepponlo, phatek nangbenglo. 1995 la MOU sign det aphi setame nelitum abangke Hemprek abang longle langpo, Hemprek Karbi Anglong, Hemprek longvek nangji pu laso sentiment nelitum do. Kalang. Laso kedo ajoine pensi soluk sodak pu setame risim pen seta chesong dolo, halaso, kalang, nangklanglo, halaso setame neli cherapdunlo. Kalang, kalang. Halaso pen neliphan setame batai kethom an nangnep ingnang-iklo. Kalanglo. Pen neliphan third degree ansi neliphan torture lo. Setame neli abangke ne chepadukde pulote mo non pheta ove atum chepaduk nangkokpo. Kalang. Lasi Karbi asalamthe do, chingkoi tangtang oso aphan chulang pachupinpo ason thaksi. Kalang. Neli ta non chesong nangtang ahut ke Hemprek palongpinpo pusi kemathalo. Kalang. Ta neli kematha chokchokche. Kalang, kalang. Nelitum klem rapet dam rapet. Ari sahu pen cheton nangji, rat, kalang, det pen cheton nangji. Amatsi nelitum Hemprek palong-un-edetlo. Kalang. Voiphit setame 2011 aningkan abangke MOS pu. Kalang. Chetok longlo, lata isi angdenglo. Kalang. Neli puji abangke chun pime kali pu setame lata asapso akechun dolo. Kalang, kalang. Lason thaksi vangbom, vangbom, vangbomlo. Kalang. La non pu-an setame neli labangso Hemprek aputhak, bate Karbi akhei aphan aputhak ke neli non an setame keklemji aphan neli ning hang, the neli jakong abang ave, ko-an abang kedo nangji la-an ave. Kalang. Ta neli jakong kedo-an abangke neli abang chemathalo. Rat det pen cherap repin seta jongjung kopine keklem un ason doma pu neli ning arlo neli chi-question lo. Lasi laso ateng pensi neli klemlo, lasi neli abang mathalo. Karbi Anglong ke longle phelang mepik. Kalang. Karbi Anglong longle phelang mepik, lapen ako Karbi atum ke chipude nangnanglo. Ta asapso kasile ta dochet. Ahok perik lo. Amatsi neli abang mathalo lapu ke kalilo. Ajat akam ta bang aphan ketoi abang chokche, emethang pensi pangcheng nangji pusi neli methang pensi neli sai ketiki ta pangchenglo. Kalang, kalang. Laso sai tikilo, sai tiki bom pensi neli methang ta asapso dolo lapen neli rong isi lapen rong be rong thak anchot puta kali, Karbi Anglong setame neli la-an sose pachirungji aphan neli bor-ilo. Kalang lo. Lapen neli ning arlo kamatha do, pini chek abiri, penap robor abiri nangpamanji pu neli hasut kemang do. Kalang, kalang. Kamatha do. Kalang. Lasi pini arni an abangke neli theklonglo. Kisuman ke chek chiphursi, chek ador ave mati ahokpet. Kalang, lam abangke. Ahokpet lo, ahokpet lo. Chek chiphursi, ladak chek ke adim abangke rubber che-elo. Lapen penang arat ke kachingthur dolo. Kalang. Lapen non sitame langdam pulo tangte angtan pen poisa kevang puke neli kethek damlong ateng pulo tangte only rubber chot. Kalang, kalang. Rubber ke ningkan isi along kuti, kuti, kuti tangka vang. Kalang. Kuti, kuti tangka vang. Sitame lake kuti, kuti tangka angbong pen ke 95% ke lake ahemphu pen danglok, halake klem atum sita sob Karbi side. Kalang. Karbi atum si cholonglo. Neli alam abangke than me pusi neli alam abang thanlo. Halatum sitame la neli kethan alo ke alanglitum sitame nangkekroi atum do. Nangkroidunlo, neli hem chevanlo, neli biri chepaklang damlo, neli biri pensi latum achili amu humponlo, alangtum nursery chikurilo, laso nursery chikuri pen, ha aphi ke lahai kopine, budding nangkok, lahai budding tape tangho, lahai mother plant tangho, sob neli si dak pen ta, kene, hadak an kepalilo. Masi alanglitum kecheng ako ke akethekthe dolo sitame aphi ke chethan chethan pensi, ko neli biri alongsi chevandetlo, neli nursery alongsi nangpaklemdunlo. Kalang. Kethekji aphan. Kalang. Neli anam pensi paklem he, voiphit sitame alangtum dak charli ta charli longlo, anam ta longlo mati. Kalanglo. Puthot amethang ta chiklem damlo, non abangke neli ningkan nerkep aphi neli chedamlo. Arat atum kachingthur abang asap kachiprek dolo. Kalang. Chiprek-o kali pusitame asap kachiprek dolo. Lasi lasonsi anuttin sitame bor-ilo pulo tangte, ba klemponlo pulo tangte, neli inut keklem neke la-an kechun pulote, jongsi bang pharo amonit jongsi lason matha lapen klempon pulo tangte, ansose si chunji pusi neli matha ta. Ahokpet. Lalo. Ahokpet. Ilitum pirthe along abangke, hutur ta do, jirpo ta do, ta hutur puke bang along ave, emethang abang arpum alongsi do. Kalang. Hutur pulote kasilet. Kalang. Kasilet pulote le itum hutur lo. Kalang. Neli pudamji. Sai katiki pen danglok, lo kacharli pen danglok, lahai an sitame ilitum kacharli siletlo pulo tangte mesen, marks longlelo, percentage longlelo. Kalang. Pu. Pini pen jongsi ilitum klemkle pulo tangte mo ningkan koi nangli aphi pute another 20 years ilitum paphitdetpo. Kalanglo. Neli chepaduklo lapen neli do-o pu kali. Ta neli zero pensi neli ke-start lo. Neli ke zero pensi ke-start apotsi neli pini la-an angdeng nangkele abangke neli methang ta isi ke ning charonglo. Neli chepaduklo, arve arni kangting siring ke neli methang asai det le neli chepaduk pu kali. Neli sitame Karbi Anglong arat apharman bate Hemprek apharman ke neli apor isi ahut ke neli habit haram ta dolo, chitim phat ta chepacheklo. Kalang. Lason asasi neli nivet pu kali, neli jirpo, neli ri sangho atum sitame neli college atum dopik. Seta pini theklonglo. Nelitum kamatha ke iri chimun ason thaksi anuttin ta chingdonde, lason thaksi keklem kedam ta chingbarbe, lasi adha atum ke politics lutlo, adha atum ke kheti klemlo, adha atum hajira ingdatlo. Nangchoro-iklo nangliphan, nangli kai alamo lapen nangli keklem kedam aputhak nangkethan pajirmi apot, neli nangliphan nangkarjuthu kangtung alamthe lapu henlo. Mo pen nangli sai katiki alam penang an nangli nangthan-iklo apotsi, sai katiki kopipi akheti si nangli keklem ma, laso aputhak nangli than pajirmi-ikji ma? Kechengsi ahut nangli halaso ta ningjeponlo, sai katiki akimi alam kali. Ha, phi tongkep, phu tongkep pen sitame sai tiki si vangbomlo. Monit atum puru phandar dolo. Sitame sok sang phelo nimpo si ilitum tiki chot. Lasi Karbi asalamthe do, ningkan isi nonthe, ningkan isi sokthe pu. Aningkanvang meverve lapen aningkanvang si tiki nangji akimi. Pining elo pulote rodet aphi lote ako moning atiki thu nangji. Lasi neli methang mata klemlo, neli ta sok thengthe phelo nimpo hanjang ta klemlo. Ta neli ale pu avepin pu kali, ene chowok ke dolo, seta lale ale pu kali mati lake. Kalang, kalang. Masi neli diwak mati la rubber katiki chengdunlo, neli kechengdun abang lake 1990 aningkan pensi neli chenglo. 1990 aningkan pen chenglo, lasi hala neli riso akulang, neli chor ta avelang. Hosap si neli charli ta charlibom. Ta puta charli ta dolo puta. Mane neli ning arlo abangke, neli haso pen ta kamatha do. Kalang. The nelitum a-family ke, mane keduk a-family side. Lasi ne charlipo, seta nephan malo sakori nangpiji, lasi ekdom neli methang chi-question lo. Amatsi neli lahai asai tiki lo pulo tangte, sai tiki ne sakori ta hang nangnelo. Nelongsi ulta abang sakori chohangpo pusi neli ning arlo mathapon. Lapen longle phelang kavepin kali apot, la longle phelang do-an chitiki lo pulo tangte, mo hala sakori poisa ke, sakori klemdet le poisa kali, sai tiki apoisa ta poisa, kangdat apoisa ta poisa pusi neli mathadam. Kalang, kalang. Amatsi neli abang sai tiki abang anasi ining dolo lapen chengbomlo, laso ke tiki pen abangke kecheng ako ke monit atum nangpulo. Ningkan nerkep chonghongji lake mo kosonlo. Imek ejang aphir aphir chophilo bo mo ili ikai avedet ta cholonglelo bo pusi pup. Setame neli laso abangke neli ning arlo pen neli kroi ingtungte ajoine si neli sai tiki pangchenglo. Pangcheng pen neli 2001 aningkan pen neli production longlo. Neli laso pensi neli chinilo. Sok katiki thengthe Philo Nimpu abang katiki pen ke mechet. Ale dopik kali pusitame ke-loss ta ave. Kalang. Lalo. Lasonsi neli methang ta klembomlo, amat halaso isi apor ahut ke dak la rubber boat pu atum ta dak pen kajui. Kopi koson ason pen ne ladak avedetlo, aphrang ke dak ne regional office do, aphi ke avedetlo, Dimapur damjui. Amat arong ta kelong kesung do, amatsi neli abang mathalo. Neli abang ke ne ta halaso ta che-ebom, neli jirpo atum pen neli ha Goalpara tangho Tripura pen pu vanbom. Tame keduk kelak arat atum ba rong pharo isi hini atum ke, latum ke Tripura pen kosonsi vanpo. Kalang. Dei, amatsi pu kalilo methang si nursery kuri nangpo pusi neli methang nursery pangchenglo. Amatsi neli nursery pangchenglo, laso ahut abangke neli along nangkangdat atum ta dolo. Nangkangdatde atum sitame rubber pu akheti kosonlo pu nangkelang ba kachini kangtung atum dolo. Lasi nanglangdunbomlo, chinibomlo. Neli ko-an ma success nangji, labang neli success se pule chipudam ta cholo, tangka pe ahin pen langdamlote. Kalang. Seta isi ahin pen langdamlote, neli la awareness ahin pen jongsi langdam pute neli ekdom successful. Athe neli along nanglangdun pen ke anuttin ta keselele atum an ke bang nursery chikurilo. Kalang. Laso apuli kechior pen ta hajar hajar lakh lakh bang kamailo. Kalanglo. Pen amethang kachi-e sitame chi-elo. Kalanglo. Lasi neli ning charongpik, laso alam abang neli ning charongpik neli. Kalang. Neli hiki sita pi thekthe alangtum aphan. Sitame neli atovar ke neli than theklo. Kalang. Laso atovar kethan apot neli methang apot neli chi-proud lo lake. Kalanglo. Lasi non sitame nelitum arong ke government employee mate sakuri keklem contractor puke nelitum along ke imta ave. Kalang. Sitame pini third grade, fourth grade asakuri adormoha ke adontin ta do. Lahai penlo. Lasi neli ning charonglo neli. Kalang. La ale abang ke. Puke lahenlo ke. Lahenlo. Kalang. Lasi non la vangbomlo neli ta so pangdang chet, pangdang chet le he. Te neli jongjong le ale long-o-e pusita neli along ta penang amonit nangrengdunlo. Kalanglo. Bang thomkep phlikep aporial ke neli along nangrengdunlo. Kalanglo. Kalang, nangchoro-iklo. Sai katiki ko-an ale doma. Laso aputhak nangli kethan pajirmi apot. Tangte non het jong kedamtang Jakhong niphai pho arni Dubai along nangli isi anong-e chepalongdun-iklo. Model farmer and social activist pu anong-e. Tangte laso anong-e kelong pen nangli kosonsi nangli ning kamathalo, laso aputhak chethan-ikji ma? Neli labangso anong-e kelong ke manghu-o athai ave he. Neli ke sai tiki adang thepik puta kali. Kalang. Ba kavepin puta kali neli dolo. Tame neli son thakthak neli pen pangbarlo pute Karbi Anglong ke neli pen adang the atum ta bang pharo bak dokok tahai. Kalang. Seta laso angbong ta kelangdam nangji abang lahelo. Neli ke zero pensi ke start. Kalang tema. Komaine abang ke officer lo. Komaine abang arleng the manlo. Latum already mane lakh lakh crore crore tangka dotang. Dei? Kalang, kalang. Lapen ako government sitame Karbi Anglong along jasemet Soil Conservation pu department ke lake akejoi pensi rubber aklim pen danglok ke-epi la-anchot kali, hala kede kepan hili kehut anam anta ke-e anam anta poisa pila. Seta laso opportunity abang neli longde, laso avarsai abang neli longde. Neli khut mo heta neli chethan-iklo, ha aklim amu kepari pen danglok ha ke-e anta neli methang. Kalang. Lalo. Lapen ihin pen langdam pulo tangte lalo. Neli bagan along rubber board an ke akethe nailo a-chairman do. Sila Thomas pu, halaso ahut IAS officer lo. Kalang. Alang. Hala chairman sitame lapen commissioner nangdunlo. Halaso la rubber commissioner lapen la a chairman amat ahut neli biri along vangsi. Neli biri along langkanglo. Lasi neli puthak ta hala rubber board aso a magazine along do chiklo jon pen batai si kevang, keklangklang. Kalang. Lasi ko-an angdeng a magazine neli abang neli ta neli ning avedetlo. Setame halaso ta neli puthak ketokjir do latum. Kalang. Mane ketokjir, ketok nangkok adim abang lalo. Dak Diphu pen ko-ansi kahelo. Konatsi abagan do. Lapen aphrang kopilo keklem pu. Kalang. Laso alam le he. Kalang. Lasi inut arlo asong keklem abang pulote monit atum ene kamatha abang ke arlo asong atum ke bang along tangka kehang tap. Bang aphan demand tap, bang aphan kidnap. Pusonsi kachethangthang mati di. Kalang, kalang, ahok patlo. Tame neli abang ke neli past record langdam pute neli ahoklo, neli arlo asong along ta neli ta inut akehoi asonlo. Kalanglo. Setame neli halaso klembom ahut setame neli mane aphan setame pasik sakse. Kalang. Pini arni anta komaine officer, komaine arleng ithisi, la nephan tangka nangdemand, la nephan kam nangthi puson charjulongle lapen theklongle. Kalang, kalang. Pen neli ta klemkle laso akam abang ke. Kalang. Si neli khut neli lahai loan cho-en pensi neli ahoklo, loan abang en nangkoklo. Neli ta neli methang akhi adat kedo-e mati. Kalang. Loan enlo, ke loan ta neli chepachok-ik-etlo. Lahai kadokave nanglang pensi latum hedi. Kalang. Neli adang ethenailo ba rubber abang plangnailo pu aphan le nangpi kali. Kalang. Setame avepin pen pulote komaine jongsi sika isi ave amonit jongsi pini suri isi apacket along do pute laso amonit ke chingthurlo mati. Kalanglo. Di? Kalanglo. Ta aphrang pen ta alang ke hajar hajar apacket chethap ta amonit si non 1 lakh chethap lake. Kachingthur pudam-e neli pudam-e abang ke. Kalang, ahok pet. Hadak ke kopine kopine ison dolo. Kalanglo. Laso pensi latum ingsailo. Pen ako arlo kedo amonit jongsi non sai tiki rong pulote ladak kopilo kachelardam. Kalang. Lake kadokave rat atum kemunthi abang kenangsot lo he. Ahok petlo. Di? Kalanglo. Te neli ason son arlo kedo amonit ke dopiklo. Kalang. Di? Pini pudam pote nelitum UPDS, ba KNLF, UPLA tangho ha, KPLT lahai dolo mati. Kalang, kalang. Di? Seta alangtum kopisi keklem ma ba neli. Nelitum UPDS angbong sitame neli pisi keklem ma lake neli chethan jokplotlo. Kalanglo. Neli chethan jokplot. Lake rat nangchini. Laso pensi latum sitame neliphan nang-ingvai ponlo, nangchopha ponlo. Lasi laso along-e neliphan nangpajirlo. Lasi dak pachirap loklo alam abang ke. Neli modern farmer pu abang ke lalo neli kheti keklem pensi neli pini neli hem neli ri chepangcholo. Kalang. Osomar aphan neli pacharli longlo di. Kalang. Neli chipudam pulo tangte neli sakuri avepin sitame hala sakuri do adormaha ateng neli ta do. Kalang. Achiklo anvang neli ta hedi. Ake-ong kali puta pine lakh isi hini apoisa neli ta achiklo anvang ta long. Ahok petlo. Di. Kalanglo. Ke neli madu aphan ta neli khatir nangne. Kalanglo. Lapen neli kelong chot kali. Neli along kam nangklem dun don thomkep phlikep amekar ke neli along nangreng dunlo. Kalanglo. Lahai pensi nanglanglo. Kalanglo. Lasi ako laso along dolang. La neli lapen anpara tame non pu-an sitame neli rat akesung aphan neli konaine COVID-19 ahut pusitame neli methang akhi pensi neli sang sitame rondunlo. Ahok petlo. Along along neli. Do-up kali ha, save sitame neli pidunlo. Kalang, kalang. Te neli ning keme pen. Son thaksi non jong la pining amalo February chiklo sitame pu Jilangso eviction ahut. Laso sitame hala dak arat aphan ke ahem arit free etlo. Kalang. Halatum ke kesung si dolo. Tame neli monit pu hisap pen, mate methang akhei pu hisap pen neli kachinghon pen neli sang asap sove sitame neli chethondun. Kalang. Son thaksi rong along sitame neli ke sorkar kali, lapen neli plangpik amonit kali. Seta tovar dam ave pulo tangte neli tovar sitame JCB nini nithom bhara enpo neli tovar ta pasur pipi. Kalang. Tame lahai abang ke neli cheparu kagamde, lasi pini anta konane Facebook tangho, WhatsApp tangho la neli lahai chepipe. Kalang. Te lahai lake amethang aphan chepaphem aphan chot mati. Kalang tema. Si neli abang ke monit aning aklong pen jongsi nangchinilo pulo tangte neli ke la-ansi kaphilo pusi neli chematha dam. Ahok petlo. Lahai pen kadokave nangvai-et si, bang nanglang-et le he. Kalang. Lasi neliphan lahai anong-e ta nangpajir ponlo. Lasi hala nangkepha pen nangkepi atum pata alanglitum aphan neli chorolo. Kalang. Chorolo. Neliphan ason nangkangvai abang ke Neli methang ta deserve lo ma pusi neli chematha. Kalang, kalang. Dei, neli cheparukan nang nang lo he. Kalang lo, kalang lo. Oh, sitame pini neliphan A to Z mane neli background nang study sitame neli la-ansi pulo, neliphan jokta kopine akeheno nangpuji ajakong ave ma pusi neli pu. Kalang. Ako nangpu pu sitame neli isi isi ahisap ke neli ekdom chipi-et un. Kalang, kalang. Neli la ajakong do. Kalang. Mane neli kethek pu kali hai. Kalang. Chipindak alam le hai. Kalang, te kalang. Neli mehenot lake neli chipaduk pulo. Kalang lo, kalang lo. Nangchoro-iklo. Model farmer lapen social activist lason ong-e kachepalong. Koson asai katiki kanghoi pensi kelong ma laso aputhak nangli kethan pajirmi apot. Tangte neli nangliphan nangkarjuthu kangtung alamthe lapu henlo. Nangli ke sai katiki pensi kachingthur abang pu apotsi, non malom a-ove kimi atum aphan nangli kopi alamthe nangli pu than ingtung? Neli kipuji abang ke jasemet ke non nelitum theklonglo, non ove kimi atum ke kadokave aphan neli pudamde. Seta penang an ariso ejang atum ke party kecho lapen hor kejun, drugs kecho, lasi, kalang, kachirunglo. Kalang. Lasi party ta chonangji ahoklo, ning cheparong nangji dei. Kalang tema. Sitame party kecho pu seta isi a-limit abang chibi thek nangji. Ahok. Pen drugs abang chonangne. Drugs abang cholo pute hala kecho abang inutvet le kaluksan kali. Tebok terai atum an sitame luksan dunpo. Lasi laso abang ke rimredet nangji. Pen kamatha chelar nangji. Lapen chepaduk nangji. Neli pupe. Chepaduk nangji pu ma arni so along kutak damret, rit pan damret neli pupe. Kalang. Hem alo tolun, phen arum do ta chepaduk me mati. Kalang, kalang. Chepaduk me pilo ketok kelang, dei? Kalang. Ketok kelang, pene IAS officer nangmandet, IPS nangmandet pulote Karbi akhei pada nongmelo. Kalang. Kali ma, dei? Kalang lo. Lasi komaine kachepaduk un atum ansi pini nangmanlo. Setame kachepaduk un-e kasilet atum ke pini ya ta manmedetlo. Ahok, pede. Lalo. Lasi pini arni kacharli degree le kelang nangji kali non ke. Degree ke pini ke BA, MA nangpass abang do-olo. Kalang. Seta akam angve pulo tangte laso degree ke neli pudam abang ke ali avelo. Kalang. Lasi ilitum abang ke labangso kopilo puji ho, skill he. Kalang. Laso skill abang kenangsot. Ilitum khei aphan klemji pulo tangte thekpik nangjilo charli, thekpik nangji pu atum lok le keklem nangji pu kali. Kacharli kekom atum sitame khei aphan mane keklem pime. Kalang. Lahelo. Lasi madu ape apo sitame neso paluvok nang, neso abang palanglemri nang pu mathathe. Kalang lo. Dei, neso le theknei, neso le renei te, neso ta pini arleng kethe mante pusi kamatha. Kalang. Lasi la apai apo kopima amang keheman. Laso amang keheman ateng pen hala asomar atum sitame non hostel bilo isi alam. Hajar hajar tangka khoros lo. Laso tangka ke konat pen nangvang ne? Kalang. Bang thengchor cholone, han chor cholone. Ta ne thengjorlo pu nesopo ta thengjor nangji pu mathathe. Kalang. Ne han jorlo pu nesopi ta han pajorji pu mathathe. Kalang. Laso ajoine si bang hostel bilo. Kalang. Si hala dak hostel kedo atum sitame ba angtan kacharli atum tame la matha pime nangji, neli ke laso message si kipi kangtung. Kalang. Lapen ako kopima klem klem veno. Pirthe along ke government along ta a-department dopik, agriculture tangho, sericulture tangho, dei, PWD tangho. Ha, pini ne do mati, forest tangho. Kalang. Lasi bang chiklemvetlo. Kalang. Lason thaksi ilitum Karbi akhei batel non la ove kimi atum sitame nang kopima nang nangha. Kopi alai ma nang charli. Charli pime non, lapen chepa-un non, chepathek non. Lahelo neli puji abang ke. Kalang. Seta bang sar sar palamthe, rit anta puphe, rong anta puphe. Pulo charli amen pen amat, api apo abang ke hajar hajar achiklo jontin pothai amat, hala dam abang ke hor jun-edet, party cho-edet. Labang pulo tangte lake apai apo aphan ta gaddari lo, amethang aphan ta gaddari lo. Kalang. Laso hor kejun ale abang ke non chichinine apai apo sarselang, apai apo ingtangkring lang ke dei. Kalang. Ta mo la apai apo avedet aphi lo pulo tangte laso poisa malo pipo. Dei? Kalang lo. Laso poisa malo pipo. Amethang aklem pimemedetlo. Amethang achokomai thekthe. Anke last goithoi ke pilo lake. Kemanpo, thuki salak, dakai dorulo nangmanpo. Kalang. Lasi ilitum alongri bate ilitum adesh along ke crime nangkebat adim ke lahailo. Kalang. Lahailo. Amu vangvepo, halatum upai avepo. Non ke lo kacharli amen pen ko-an ha bihek pen ke sai ketiki arni arve pu chininedetlo mati. Kalang. Dei, kejui thap loklo. Halaso ateng po mo avedetlo pulote, monit aphan kethuki te lata isi asai lo pusi chematha kokpo. Kalang. Dei, lasi pini otlangno keklem sitame meme henono ilitum non akai along social media along theklongbomlo. Seta lahai keklem nangkok ta lason kamatha apotsi pini lason angdeng nangleroklo. Lasi pini arni abangke keplang kephi tangho, arleng kethe tangho, kethekre atum pu abangke, kethekre pu neli pu-amde he, ta keplang kephi atum, arleng kethe pu kachekrong atum ke laso advantage endelo. Kalang. Alam abangke. Kalang. Nangchoro-iklo nangliphan. Neli ne isi kachini kangtung alamthe. Nangli non an sai katiki pen pu ajok nong-e ko-an long-iklo, laso aputhak nangchethan-ikji ma? Neli nong-e abangke neli kethom an chodeng longlo. Lasi dak state level abang Japha Achiever Award pu. Lasi Kalang. abangke impression personality pu laso award abang neliphan nangpilo. Kalang. Labangke dak Guwahati alongsi neli chodenglo, labangke kedamtang 2024 December 22 arnisi neli chodeng-iklo. Kalang. Lapen thu ako neliphan la Bharat Gaurav Puraskar pu lake Thangthang achiklo tarik 5 arni. Lake non la 2025 la he. Kalang. Lasi ho la Hyderabad pen dam nanglang, state abang Karnataka si puri, haladak Sedam pu adim si halaso anong-e neliphan nangpajirponlo. Hala abangke la agriculture aputhak. Kalang. Neliphan agriculture pusi pu hadak. Kalang. Lalo neliphan nangpiponlo. Si ning aronglo alanglitum neliphan nangpajirpon, ba neliphan alanglitum India la-an adang athe ta neliphan amek nangchechar apotke alanglitum aphan neli chorore un-e. Kalang, kalang. The neli ason son konat ne arong atok chingki bok amonit aphansi neliphansi nangpangthekthek pulote halatum ta lamso kalilo pusi neli matha dam. Kalang lo. Lalo. Kalang. Si neli ning charonglo. Lapen thu puthot ako non la 2025 amatlo kedamtang Jakhong achiklo tarik 5 arni Dubai along. Sitame neliphan la mother farmer lapen social activist pu anong-e neliphan nangpajirponlo. Kalang. Lasi neli kethomlo, kadokave chodenglo. Kalang. State, national lapen international. International ta neliphan nangpajirponlo. Kalang. Lasi kalang. Neli ke, neli methang mana chipulo, neli ne kachepaduk apotlo ma, mate ne kopailo pusi neli methang mana charjulo he. Kalang, kalang. Dei. Kalang tema. Athe pini international ason ke mo pen neli pulo. Imek ta chechar dorde iphan ke. Sitame halatum ta la-an amek kere. Kalang. Nangchechar det apot, neli alangtum aphan chorolo, nangkangvai ponthek apot. Pen neliphan nangpajir apot, pen neli methang neli ning charongpiklo. Pini lethot sitame ladak nanglitum la All India Radio la Diphu station along sitame nangchepha-pon apot neli nanglitum sitame suri suri ning aklong pen nanglitum aphan chorolo lapen kardom pajir-iklo. Nangchoro-iklo nangliphan ongdung alam nangli nangkachethan pen rat atum ale kelong nangli penang an sai katiki pen ko-an ale long ma laso aputhak nangli nangkethan pajirmi apot. Tangte ili kachethan dam nangji kedo ikpik lang tema sitame apor alam do apotsi pini ke ilitum ladak anle rip-ik chek nang. Nangli ladak an kevang apot nangliphan akiro nangpi-iklo, nangliphrang keklem kedamji ason an tame nangliphan hirjume sitame nangpidunlo. Kardom.